Bava mu murere mu mutwe w'uruhimbi y'inzu y'umugabo wiwe. Iyo umugore ahitanwe n'inda, umugabo we bamwita ngo ni umusamuntu. Icyo gihe rero kugira ngo abanze kwibaruka, kugira yibaruke, baca babanza kugira ni kubambwa, bakamwambariza, bakabanza kumusengera. Ariya mazina y'imizira ugasanga n'ibyabarangiye ba Kabura, ba Nyandwi. Yarya amazina rero benshi bavuga ko ari amazina ya Kiranga, akomoka kuri Kiranga. Yaganawe TV. Ndabaramukije abakunzi ba Yaganawe TV, nizera ko mumeze neza aho muri hose. Ndamukiriza umuntu muri kumwe mubwiye ko ari nyina kuri Yaganawe TV, bamuramukije. Tubazana ibiganiro vya histoire bigenda bitwubaka, na cane cane ibigenda bitwibutsa akaranga kacu kugira ngo ntiduhave tugasiga inyuma. Nama ndi kumwe n'uwo twama tubiganirako, amfasha kubiba yagira. Reka nawe ndamwakire yongere abitondore abaramutse. Hari abantu bacengaho no munsi rya mbere, ariko icya mbere mbanza kubabwira nubwira zabone kugira ngo ntuzocikwe n'ibindi biganiro bizokurikira. Hama rero abatakuzi ndora. Murakoze cyane, nitwa Jean Niyomwungere. Umwidondoro wanjye ngira ngo ni uwo. Hama nkaba ndi umuntu akunda Yaganawe TV, hama nkakunda na histoire nkuko mwariko murabivuga. Mu majambo make ndi inshuti y'ibitabo. Sawa, turakwakiriye cyane no munsi kandi niteze kuza kutuyagira. Imbere yo kutuyagira twama duhera hahandi ucayi cyangwa umushushu. Icayi cyangwa umushushu? Nta na kimwe je nkunda. Utegereza kuba ufata ikintu kimwe muri ibyo bibiri, icayi cyangwa umushushu. None se jewe ngo haruguru urambwira ivy'icayi ndabizi. Aho batagira icayi baragira umushushu, c'est pas vrai hein? Cayi nzoshiremo ubuyi bizobe bitatu. Umushushu. Tubona bisigaye. Sawa, reka ndaguha umushushu. So umushushu wo mu munsi ndafise akabazo kamwe. Iyo ugiye mbabarire si ivy'akaranga, kudraga, nakahe kajambo ukunda gukoresha? Tisindraga. Utibagira oya wombwira ko Tisindraga. ageze ngaha. Ushaka kuvuga n'abantu n'abanywanyi ba Yaganawe TV gusa. Oya rega si icaha, harimo icaha kirimwo Jackson. Sinzi niba menye ndabyo ibintu by'akaranga. Okay, tubwire rero no munsi rero ni mushusho, urabanza tubwire ako kantu katubwira. Ijambo rya mbere ndamubwira nti amahoro y'Imana bane nawe. Urakoze cyane, ndagushimira cyane rero kubyo utubwiye, kandi ndazi ko utubeshe ushaka kutwiyorobekako, c'est pas ça? Oya. So uno munsi aratuganiriza ku bintu bijanye n'umuvyeyi canke umukenyezi yibungenze awa mbere. Yego. Ivyo ivyazira n'ibitazira kuri we. Nashaka rero ufate ijambo, uno munsi ijambo ni ryawe, tubwire ingene vyari bimeze muri ico gihe. Merci beaucoup, ndagize neza. Hanyuma nkuko twama tubikora twebwe n'akaranga akahise sakubu tuvuga ibya kera. Rero kera iyo umukenyezi yibungenze bavuga yuko kera bamugirira imigirwa myinshi. Ubuherutse twarakoze ikiganiro tuvuga ku bintu bijanye no gusohora amahasi, twaravuze ibyo bakorera umuvyeyi yibarutse. None ataribaruka hari ibintu yindi migirwa bamugirira yibungenze? Hari utuntu bamugirira ubu tutakiriho. Rero kera iyo umuntu yibungenze bavuga yuko Imana ngo kugira ngo ihe umuntu umwana umuvyeyi ikibondo nawe yaramufasha, bavuga umuvyeyi nawe yaragira icyo afashije Imana. Rero Yamufasha mu bavuga buryo. mu bwoko uko umuvyeyi rero yafashe Imana kwa kwitonda, yafise inda, bavuga, inda bavuga ko yitonda cyane. Kandi rero kera bavuga yuko ngo kera ngo ingoma zitarahindura imirisho ngo umuvyeyi yarakundwa cyane, kuko iyo muvyeyi iyo yibungenze baramuha ibintu byinshi nk'ibyo kurya, na cyane cyane utwo dufungwa turyoshe nk'ubwishaza, igitoki, ibiraya, n'utwo byinshi nyene biryoshe kugira ngo ushobore kubaho neza. None bivanye n'icyo abavyeyi bibungenze baratwaririza no? Ego. Nagira bamuha selon y'ibyo atwaririra. Oya, ntibamuha selon n'ivyo yatwaririje, ahubwo baramenye yuko afise ibi, afise ikintu gituma bamwitwararika. Ico gihe rero bavuga yuko ibyo kurya n'ibyo kunywa ntivyaba hambavu ziwe. Niyo bishitse akaca ahantu akumva akamoto k'imfungurwa canke k'ibindi bintu, canke akanabibona, mugabo adafise uruhusha rwo kubwira no kubyiha abantu bo ngaho ubonye baba bari ngaho hantu, barabimuha mu kwikingira no kumurinda kugira ngo inda yibungenze ntikoroke. Gira ko rero ko iyo migirwa bamugirira atari ibyo byo kumuha ibyo afungura gusa, iyo yindi migirwa bamugirira. Niko ndakubwira yuko ibyo bamugirira byari nk'ibyo bonye. Rero baragira hariho imigirwa bavuga ati nk'iyo kuvuga ngo iyo umuvyeyi yashitse inyuma, gushira inyuma. Bavuga ni hajya ahantu umuvyeyi agira avyara abana bapfuye, nicyo bita gushira inyuma. Gushira inyuma kandi mu migenzo ya kera bavuga yuko ari kujya kuntu umugore yabigira n'ibigirankana akavyara abapfuye kugira ngo ahonye umuryango, ahonye umugabo. Rero kera iyo umugore Banza urindire gatoyi rero, uza uratujaniranya. Uvuze ngo iyo basi ibyo twita gukorora inda. Gushyira inyuma ntikwari gukorora inda kwa kera, naho ukuntu umuntu yaba yibungenze, hanyuma ageze kwibaruka akibaruka uwapfuye canke Nivyo navyo uvuga ngo ngo yaba yabigize ibigirankana, bamenya gute ko yabigize? Niyo nivyo biyumvira yuko ego impamvu bavyumvira, urabona ko kera ibitaro ntivyari bwabeho. Rero kera umuntu yashobora kwibungenga, iyo yibungenze ntiyavyarira kwa muganga, yavyarira muhira. Rero umuntu yashobora kugira gutega ubwoba n'igise cyangwa n'inda yibungenze akagira ubwoba. Rero iyo amaze kugira ubwoba, inda zarashobora gukoroka zitaragera, canke zidakorotse zitaragera, akavyara umwana yapfuye, agashikana umwana yapfuye bivanye n'ubwo yagiye aragira. Rero ico gihe benshi abantu ba kera baca bavuga ati abigize n'ibigirankana, ashaka guhonya umugabo kubera ko aguma avyara abana bapfuye cyangwa inda zigakoroka zitaragera. Niyo nsiguro babiha. Rero ico gihe babimubwira ngo bagiye bamukekeza nyene kugira ngo bamushavuze, kuko urumva ivyo ubonye bavuga yuko iyo iramutse bibuko kenshi yaca agira umugabo n'abana n'ab'iwabo b'umugabo baramuturubika cyane, bakamugorana cyane cyane nko mu bikorwa byinshi, bagaca atangura kumuremereza ibikorwa byinshi, bakazotinda bakamwica. Baranamwica. Baratinda bakamwica canke akagira Byaba gusa byaba byabaye nka kenshi. Ivyo Kabiri, canke gatatu. Ivyo byaba byabaye kenshi. Rero barategiye no kumwica, bakazomwica. Batamwishe naho, kubera ko bamuturubika, yacagira Yaba yishwe nabi wabo. Yego, we nyene acagira naco afata ingingo yo kugira no kwawuka. None umugabo ntiyashobora kuvyanka, avuga ati oya, nubwo umugore wanje abyara abapfuye, ati ndakeneye ko tugomba tubana nabo mu muryango we bamufatira iyo ngingo? Yego, nibo bamufatira iyo ngingo. Urabona ko kera twari twarabonye yuko kugira ngo umuhungu azane umugore ibikunu byagenda. Rero wumva n'ubundi se niwe yama afise ijambo. Rero wumva bavuga ati uje kuduhonereza umwana umuryango, ntibyumvikana ko inde ya mbere, iya kabiri, iya gatatu dushobora gukoroka. Rero nico gihe baca barondera kumutwirana, kumuturubika kugira ngo barabe kuntu bomwica canke bomwomora. Donc nkuko kumwomora rero bamuha ibikorwa bimurenze, bishobora kumuna we nyene atoshobora gukora, kugira ngo bamunanize, hanyuma azotende yomoke. Atomotse naho kazomwica we nyene. Uwo wari umugigo wa mbere. Ico nico bita gushira inyuma kera. Gushira inyuma. Gushira inyuma. Kwica rero. Nuko ukuntu uvyara abana ugasanga Uwo niwo wari umugigo, niwo wari umugigo. Umubwirwa bamugirira byari ivyo bintu vyo kugira byo kumuremereza ibikorwa, bakamuha ibikorwa birenze kugira ngo barondere ukuntu bomwirukana. Iyo bishitse Atiyomoye baramwica. Atiyomoye baramwica. Hanyuma rero ikindi kintu tugira tuce turabira hamwe iki uyu munsi, iki cya kabiri, ni ukuntu iyo umugore yishwe n'inda, iyo byahe, ukuntu byaca bigenda. Urabona kera, urabona n'ubu birashika umuntu akaja kwibaruka inda ikamuhitana. Rero kera naho baca bavuga ati iyo umugore ahitanywe n'inda, umugabo we bamwita ngo ni umusamuntu. Umusamuntu bavuga yuko bashaka kuvuga ko ariwe yaba ariwe yamwishe. Nawe uko kumwica bavuga yuko ariyo nda yaba amwice, iyo nda irumva imwishe, niyo baca bavuga ko ariwe amwishe, kubera ko urumva yaba yatwaye inda yiwiwe ikaca imuhitana. Rero baca bavuga ati ni umusamuntu kubera ko ariwe amwishe. Umusamuntu. Umusamuntu yaba ari umugabo Abo uwo mugore yabuze yapfakaye, apfakajwe, umugore agapfa agize inda yiwe ari imuhitanye. Nawe mico gihe vyaca biherera he? Muri icyo gihe rero, iyo ukuntu byaca bigenda, asha umugabo icyo gihe baramuriha. Mu icyo gihe hacaba imanza nyinshi, umugabo bakamurihisha nyine ibintu biriha ibintu umuntu ariha. Byari bigoye. Umuntu ariha akoresheje baravye urubanza rw'umuntu yishe umuntu. Icyo gihe rero bararaba, kubera ko iyo wishe umuntu kera hari ibintu bakwaka, ibintu nk'inka n'ibindi. Baca batanga rero izo nka, kubera ko ntibigera bamuhamba utarariha. Barabaca novuga ni amande y'ubu, ibyo utegereza kuzoriha ku muryango w'umugore. Yego, rero ibyo niko byagenda iyo umugore yishwe ahitanywe n'inda. Bavuga yuko iyo nda atari imwishe, ahubwo yishwe n'umugabo wiwe. Vyaravana none amaka yose y'abantu bapfa bishwe n'imbanyi yose baca bagiriza wa Yego. wundi. Niko bagifata kera. Umugore yishwe n'inda bafata ko ari umugabo wamwishe, kandi baca bamuharurira ibyo azoriha, kubera ko byaba bisanzwe biriho. Muri ivyo bamuharurira baramunyaga inka. Yaratanga inka nyene zo gusaba ikigongo, kuko urumva yaba yabuze umuntu, kandi uraza umuntu naho azi ko atakiguzi nyene umuntu yoronka ashobora kugira ngo uvuga ati: "Nimuntorere ibiyenye mu mbabazi ndamurishe." Cari ibintu byo gusaba ikigongwe, agatanga inka n'ibindi nyene ashobora kuba afise. Yego. Ikindi naco Rero nta wundi mugirira. Rero ivyo biheze, turabonye yuko byashika umugore agahitanwa n'imbanyi, n'ivyo bamugirira iyo yibarutse. Twandi iyo bambe iyo afise inda, kandi iyo umugore afise inda kirazira yuko akora ibikorwa biruhisha, na cyane cyane nk'ibikorwa byo kunamanga, ivyo ntiyabikora. Kandi umugore afise inda Hama batavyubahiriza bakabona batavyo. Oya, barabyubahiriza kera, barabyubahiriza. Kandi umugore afise inda ntiyaraba ngo umusozi uri kurasha cyangwa ngo inzu iri kirasha, kubera ko byaba bifise imiziririzo. None ndakubaza, inzu ihiye uriko urayiraba naho waca ufunga amaso ukagenda utabona? None yoreka gufunga amaso? Kubera byaba bifise impact yayo. Bon. Impact ntibayivuga neza, gusa nibyo bijya biravuga ati ni imiziririzo igira. Hari n'ahandi bavuga yuko umugore n'umugabo iyo bafashe urugendo kizira yuko basubira inyuma, bakebuka. Bafashe urugendo, yavuga ati: "Tugiye aha n'aha n'aha," barinda bashikayo badakebutse, bataravye inyuma. Ivyo vyari vya kera ariko. Naho caba ari ikintu yiragiriye muhira, yagira nti yagaruka kugitora yashitse yaca. Ko byari bimeze imiziririzo ya kera, ntiyahindukira aguma agenda. Ngiye nk'ahantu ngenda 45 minutes, Minota 45, nkaca nibuka ko hari ikintu nibagiye, ngenze iminota 15, nca ndeka gusubira inyuma, nkaza gusubira inyuma namaze kugera ku minota 45. Ubanza gushika iyo uca, cyangwa ukabona igikoko capfuye, cyangwa ukabona urwuri rw'intozi, intozi ziri ku rugendo. Icyo gihe ntiwashobora kugira, ntiwashobora kurengana ataco ukoze, kubera byari bifise imiziririzo. Waca ukora iki? Waca ufata agati ukagakoza mu ntuzeyi, ukagakoza muri za ntozi, cyangwa ugakubita cya gikoko capfa ku ntuzenyi, ukagakubita ku nda, hanyuma Ivyo ukabona vyaba kuri aribo kurengana. bose? Ku mugore afise inda. Ku mugore afise inda wenyene? Ku mugore afise inda ivyo. Gusa iyo bariko baragenda bari kumwe n'umugabo, nk'uko wambwiye, bakibagira ikintu, umugabo yarashobora gusubira inyuma, umugore akabandanya. Ya, kandi kizira cyaravye, bagenda bafatana urugendo bose, babanza gushika iyo baja. Nubwo haba hari kumwe n'uwundi muntu? Yego. Baba bari kumwe n'uwundi muntu Yego. atari umugabo wiwe? Yego. Hanyuma bashitse rero bagatuma bagapfuma batuma intumwa iza kubazanira ico kintu, umugabo batagize atari bo bahindukira inyuma, canke bagashika iyo bagiye bakavayo, bagasubira inyuma, nyimba ico basize bagasubira bakagaruka bakagitora, bagasubira bakagenda, bagasubirayo inyuma. Vyari bimeze uko kera. Hama rero acagira nte rero iyo umuntu uzeye, iyo umuntu rero umukenyezi yibungenze naho, kumva hageze ko baca abantu ba kera bariyumvira ukuntu yibaruka rero, kubera ko bavuga ati baremera Imana, nabo nyene bavuga yuko itariki yo kwibarukirako nabo nyene batayimenye, ahubwo gusa ngo yatangwa n'Imana. Bavuga ati itariki yo kwibarukirako yatangwa n'Imana. Ico bamenya gusa ngo bamenye ukwezi, naho nyine baragerereza ati azoba ari mu kwezi kwa kangahe, ati ntituramenya. Ati ntawe tuzi. Baragereranye ntibarimenye ati azotubarukira ngaha canke ngo azokubarukira uyu munsi n'uyu n'uyu n'uyu, kubera ko kera ata buhinga bwariho bw'ibitaro. Ngo gusa bemera Imana ati nisango yageneye Imana, abona ko bageze ko yibaruka, azibaruka. Ati mugabo tugereranije ibiringo, kubera barya babibi ba kera bazi ukuntu bari bameze, umuntu akuravye avuga ati inda yawe ifise amezi aya n'aya n'aya n'aya, canke imaze ikiringo iki n'iki n'iki. Isigaye. Akuravye gusa, yaravuga ati nko mu kwezi kwa kangahe azokwibaruka, mugabo ntiyamenye umunsi. Ivyo vyari biheze. Rero haca haza intuzenye ikibanza co kwibarukira, ko kera bazi ko ata bitaro twari dufise. Aho yibarukira rero naho bavuga ko hari mu murere, mu murere w'inzu y'umugabo wiwe. Misi yose umugore yibarukira mu nzu y'umugabo wiwe. Kadusigurira ako kantu, mu murere. Yibarukira mu murere, mu mutwe w'uruhimbi y'inzu y'umugabo wiwe, mu murere, mu mutwe w'uruhimbi y'inzu y'umugabo wiwe. Ni kurya kuntu haba hari harya nyene bamusasira ahantu mu murere. Niho bumva ruguru bavuga ngo ni ku murere canke ni ku mwazwe n'ibindi. Bamusasira ahantu habona, muri ya nzu y'umugabo we, akaba ariho bamugirira ikintu bita ikiriri. Niho bamusasira n'ibintu byinshi bakamusasira. Maze kera nta matera zariho, hari ingonganya, bakarondera nyine ibyatsi byinshi, bakamugirira ikiriri n'umusego munini, hanyuma akaheza akibarukira ngaho. None ni bande bamwibarutse kwanza? Abamwibarutsa bwa mbere, mu kugira mu kumwibarutsa bararondera umwakirizi, bamwita umwakirizi. Rero umwakirizi, batora umwakirizi yaba ari umuntu abizi nyene, amenyereye iryo banga, hanyuma bakarondera, bagaca batuma ko rero n'uwundi muntu, kubera haba ari umwakirizi n'abandi bantu bamuhagarikiye kugira ngo ashobore kuza arabatuma ibintu ibi n'ibi n'ibi. Rero haba ari umwakirizi akuze amenyereye iryo banga, bagaca bazana nyina wiwe na inabukwe hamwe n'umugabo wiwe iyo aramutse ari hafi. Abo nibo bashobora kuba bahazi. N'umugabo we yaraje? Yego, yaba ari ngaho. Ikindi rero baragira, iyo abo bantu babuze, baca barondera intuzeni, baca barondera umukecuru akuze, kubera bavuga ati iryo banga ryari ry'abantu bakuze. Bavuga ko cyarazira yuko habaho haza umwana aho hantu ariko harabera ivyo bintu, haza abantu bakuze gusa. Rero kunoze naho iyo bishyitse akigarukira mu gahinga, iyo afatiwe bivanye n'ibikorwa yarimo, kubera bataba bazi amatariki, iyo afatiwe baraho nyene baca bahitana bya bintu byose bamugirira zikiri, bagaca bizana kugira aho umugirwa utegerezwa gukorwa. None ico kiriri baba bagiteguye atarafatwa canke? Iyo afashwe baca bagitegura. Babonye ko afashwe, kubera ko naho nyene barabahinga kera, baca bagira baca bamutegurira aho hantu akaba atatogerana. Rero bavuga ati iyo rero ari nk'umugore w'ikimazi. Umugore w'ikimazi navuze ngiki? Iyo bishize ugasanga umuntu w'ikimazi, ntarya amazi. Urabona ko kera hariho imigirwa myinshi, ugasanga hari abantu baterekera. Harya rero umuntu wasanga umwana yaragize nteye, yaramutanze ku bintu, canke ari amazina y'ikimazi y'imiziha, ugasanga n'iryabarandiye ba Kabura, ba Nyandwi. Yarya amazina rero benshi bavuga ko ari amazina ya kiranga, akomoka kuri kiranga. Ico gihe rero kugira ngo abanze kwibaruka, kugira yibaruke, baca babanza kugira ngo kubambwa, bakamwambariza, bakabanza kumusengera. Iyo rero bisenzwe niho byanse yuko ashobora kwibaruka, ngo bace bahamagara musaza we n'inasenge, hanyuma umuryango w'ubugabo n'umuryango w'umugore bakaba baca bajya inama ukuntu bashobora gutabara umwana kugira ngo ashobore kuvuka. Ivyo rero ngo bishyitse umwana yaravuka, yaramaze kuvuka. Oya, hari igihe nka barya usanga hari nk'akaba bagirire césarienne y'ubu. Aho wa mbere urumva nta bitaro byari bihari, byaca bigenda gute? Numva ko babanza kugira bwa mbere twabonye ko barondera umukamaka, umwakirizi umwe, bakamurondera n'abamuhagarira. Byanse, iyo batabayeho, bakaca barondera umukecuru akuze gusumbya abandi. Hama iyo byanse rero, kubera baca babanza kubwirana kumusabira kwa kiranga, bagasanga urumva ko basenga bakamwambariza, hanyuma bakagira n'inama nyene yo kugira no kugira bashobore gutabara uwo mwana. None iyo nama yavamo Yarashoboye. Yavamo iyi? Iyo nama. Iyo solution yavamo iyo nama? Ibo yahiye kugira nyine gusenga, kurumva babanje kwambaza kiranga kwaba kumusenga. Agasaba Imana ati: "Dufashe turokore umubyeyi, twongere turokore n'umwana." Hama ivyo bikaba rero, umwana agaheza akavuka. Cyane umenga byarashika bikanga. Aho ntibyanka, kuko ega Abarundi barasenga kandi Imana yarabumva, kandi amaze kubumva yacibumbiriza, byose bikagera neza, bikagenda neza. Rero iyo umwana avutse mu buryo bwa kera, yacikwirikira bacagira ane, baca bashyira intoki mu kanwa kugira ngo bamukure ivata, ashobore kuzovuga arangurura. Bamukura ivata. Azovuga arangurura. Iyo bigenze neza umwana akavuka, icyo bihutira kwari uguca bamukura ivata no kumukura ivata, bashyira intoki mu kanwa, hanyuma kugira ngo azovuge arangurura. Hanyuma rero bagiye kumukura ivata, baca hakurikira kugabira. Kugabira rero kwa kera bafata inkamyi canke utuntu nzenye udukongorwa dutandatu, bakagira Inki? Inkamyi. Intami. Intami cyangwa udukongorwa dutandatu, bakadufata bakadushyira ku muzenye ku ruzogi, bakaza barahimbagura mugabo badatanya, bakazoza gutanya akanyuma kuri twose, akagira umunani niwo kaza kugira. Ivyo ntabwo Kugabira. dutahuye, bidusigurire neza. Kugabira, bafata udukongorwa umunani, hanyuma bakatuzana ku ruzogi rw'umwana. Badusize ku ruzogi rw'umwana, baza rero barakata kamwe kamwe, bakoresha kamwe kamwe bakata, mugabo ntibagatanya, bakagira kamwe gushika ku munani. Iyo bashikiriye akanyuma niho baca bakata kose kakavako. Ah, barakata ntibaze baragakura. Yego. Ako umunani ko bakura. Twose indwi twaba dufatanye umunani. Yego, twose umunani twaba dufatanye, mugabo bakaza baragira kamwe kamwe badakurako kamwe. None ivyo byaba bisigura iki? Niko bita kugabira kwa kera. Kugabira. Kugabira. Hama? Hanyuma haca rero kugira guteranya uruzogi, hanyuma baca bafata naho ibintu zenye kugira ngo uruzogi barukureko ruzoveko neza, baca bafata imigozi banonye, bafata umugozi bakawubohera ku ruzogi. Hanyuma bamaze kurubohera ku ruzogi rero, baca baza barakamira ko amantu zenye amaberebere y'umuvyeyi kugira ngo bume n'ingoga, hama ruzoveko. Hanyuma rero iyo bise naho akaba ari umwana w'umuhungu, icaca kiba baca barondera uwundi mugozi bakarubohera ngaha ku nda nyene, kugira ngo uruzogi ngo ntirukore ku mubiri w'umwana w'umuhungu, kuko ngo rukoze ko ngo yoca ane, ngo yocike igisogosogo. Igisogosogo. Umubiri ugatimba. Nuko donc ntiyaheze ngo ubugabo bwiwe ntibwaheza ngo bukore neza, ngo uruzogi rumaze kugira rurinze rukora. Donc ni bamwe baca bavuga yuko mu Kirundi baca bavuga yuko ntiyaheze ngo akomere. Nicyo gituma ari mu gahunda rero baramurinda, bagashyira ko uwo mugozi ku buryo uruzogi baruhera ku nda, kugira ngo bizogirene ntazo bazomurinde ntazogwara, azobe umugabo akomeye. Rero byaca bigira rero ivyo biheze, umwana iyo avuka, kubera ko urazi ko birashika umwana akavuka ntarire, rero bahejeje kugabira n'ivyo bindi, baca umwana baca ategerezwa kuriza umwana. Akamukubita. Baca bamuriza umwana kugira ngo nyina wiwe yumve ko yabyaye umwana akomeye cyane, yabyaye umwana akomeye. Rero dusubiye inyuma, icyo gihe ibyo bintu byose bagiye bariko baragira tugabira n'ibindi, nyina w'umwana bagabira atavyatsi, kandi ntibamenya yuko yabyaye umwana w'umuhungu cyangwa w'umukobwa, cyangwa ntibamenya ngo je nabyaye ukomeye cyangwa udakomeye. Yaza kubimenya mu nyuma ari uko bahejeje Bahejeje imihigo. Bahejeje imihigo cyangwa bamurijije mu gihe ataritse. Rero ivyo birezi navyo rero, mwamwakirizi yaca afata inozeye, yaca afata umugigo, yaca agira imigigo yo guhereza umwana nyina. None mu gihe naho uwo mwana atarize, ko numva abavyeyi baho hambere bafatira ibihano, ko aribo baba babigize, naho nta gihano bamufatira? Oya, ntavyo urabona kera umuntu umwana yashobora kuvuka ari nyamurage canke akavuka mu bundi buryo ntarire. Rero uwo mwakirizi, kubera ko bavuga ko barondera umuntu akuze, baca bagira baracakoresha ubwo buryo bwo kumuriza umwana, bakamuriza mpakarize kugira ngo barabe ko havutse umwana akomeye. Atarize bategerezwa kumuriza. Rero bahejeje kumuriza, umwakirizi yaca afata agira imigirwa yo guha umwana nyina. Rero agaca avuga ati: "Enda igikoko cyawe." Niko yamubwira kugira ngo yumve yuko bwa handi yumvirize ko handi bwa mbere nyina wiwe yoba yumvise igihe bariko baramuriza. Yamubwira ati: "Enda igikorwa cyawe," kugira ngo arabe ukuntu amwishyura. Hama nawe agaca asimba umuvyeyi akavuga ati: "Mpereza umwana wawe." Hanyuma kubera ko wamwakiriza baba baramenye ati havutse umukobwa cyangwa umuhungu, yaca amubwira ati: "Rero akira umwana wawe w'umuhungu canke akira umwana wawe w'umukobwa." Hanyuma nawe akavuga ati: "Mpereza umwana wanje." Akaheza akamumuha. Hanyuma rero mu kumumuha, yamumuha abanje kumumurika inshuro zibiri. Irya gatatu rero agaca amubwira ati: "Uramuvuma." Hanyuma agaca amuvuma. Rero icyo gihe umwana baca amuvuma, baramugira imigugo yo kumuvuma. Akamubwira ati, nyina akavuga ati: "Uragatwarwa n'ingwe ntigutwara, uragakubitwa n'inkuba ntigukubita, uragatwarwa n'ingwe ntigutwara, uragakubitwa n'inkuba ntigukubita." Urumva ari contradiction. Yamwifuza gukubitwa n'inkuba, mugaca amubwira ati: "Ntigukubita, uragatwarwa n'ingwe ntigutwara." N'ibindi n'ibindi. Ibyo kugira rero kuva ico gihe rero bimaze kugira uko, nyina honye, nyina n'umwana baba binjiye, n'intumwa baba binjiye muri wa mugirwa wo kugira wo mu bwiba, kuko ico gihe nyene baca bamusasira ikiriri co mu bwiba. Nyina akaryamika umwana, nawe nyina akaryama, bakamuzanira umuhoro azokwama yiseguza, yishimikiza ibihe byose n'aho azoba aryamye. Hanyuma bagahita rero bagaca bafata agashyira inaga ku ziko, isafuriya, inaga icumba ku ziko, cerekana yuko nyina agiye mu bwiba. Vyagenda uko. Iyo rero umugore nawe ari mu bwiba, byari ibintu bigoye cyane, kuko cyari kibujijwe yuko asohoka inzu kugeza ikiringo yagiriye mu bwiba kidaheze. Cyabaye ikiringo kingana gute? Nibaza ko iyo ubwiba buvamwo bagira bahekereze, naho kugihekereza ntibimara munsi y'indwi 3. Kuko abanza, kubera ko aba yaracika imo kinini, abanza kuguma ngaho onye agakomera umubiri wose. Rero byaragira, umuvyeyi ari mu bwiba baramwinuba cyane, ngo bamufata nk'umutwa. Bamuha ibikoresho by'iwiwe azokoresha, azorirako n'ibyo azonywerako, hanyuma bakamunena. N'umugabo ntibasangiye? Oya, ntibasangira. Bavuga yuko ivyo asigaje barabisesa cyangwa bakabihimbwa, kandi bavuga yuko nta kintu yari arekuriwe kwiha cyangwa gukorako, kuko ngo arinze abikorako ngo umwana wiwe yoca asara mu kwiba amaze gukura. Nicyo gituma kenshi bamurinda ibyo akeneye byose bakabimwihera, ntababikorako, kandi ibyo asigaje bakabita. Bavuga kandi rero yuko niyo bagiye kuramutsa umwana, kwibarutsa umuvyeyi, abashyitsi abantu bagiye kwibarutsa umuvyeyi, ngo umwana bashika bamusiga agahama mu ntumbero yo kumwipfuriza ibyiza. Hanyuma kandi cyaravyaye ko umuvyeyi yibarutse ngo bamugemurire ibijumbu canke imyumbati, ngo byari ibintu bizera cyane. Bamugemurira. Bamugemurira twa tufungwa nakubwira turyoshe, two tw'ituraya, udushaza, agatoki, nyine byinshi nyene. Ayo neza. Niko byagenda mu bwiba. Ubwiba rero yabumara ico gihe, abantu baza kumwibarutsa, bahejeje kumwibarutsa benshi, bwaba buhetse, hacakurikira umugi wo kugira wo kugira kwakira intuzenye ingobyi, umugi wo kwakira ingobyi. Rero nawo intuzenye bavuga ko ingobyi bayakira haciye iminsi 3. Yibarutse. Rero umunsi ugira gatatu, baca wa wundi yamwibarutsa niwe yacaza, hanyuma agafata ya ngobyi agaca yivugutiramwo amababi y'umugombe n'umumanda. Hanyuma agaheza agafata ya ngobyi akayishiramwo imbuto nyinshi, ibiharagi, amasaka, uburo, ibigori hamwe n'amateke n'ibindi. Rero intuzenye sewe, kugira ngo ivyo abigire, se w'umwana yafata ingundu y'igitoki akayimwereka. Ayimweretse rero ivyo agaca avuga, akora avugutiramwo wa mutima ya ngobyi. Hanyuma agaca agira akaba abona, agaca ivyo abihejeje agaca amwereka ingundu y'itoki, akaba ariyo amuhaye nk'agashimwe kaho yamufashije kwibarutsa umuvyeyi wiwe. Hanyuma iyo ngundu rero yaciwe burundu, yabiyo iyo wiwe, nta muntu n'umwe yagira. Aho wasanga babiranze, wasanga bafite ingundu nyinshi. Iya, ababibi nyene baba bafise ingundu, yaba yiwiwe bwego nta muntu n'umwe yayimuterako. Iyo rero bishitse, urabona ko kera nyene mu Burundi n'ubukene bwarahamwe. Iyo bishitse se w'umwana akaba ari umukene, ivyo umuntu zenye umuvyeyi yafashije kwibarutsa umwana, baca bamuha impuzenye, baca bamukiriza akabindi k'inzoga gusa, akaba bikaba biraheze ivyo ivyo mugigo. Urumva ko ubutunzi yatanga ingundu, umukene nawe agatanga inzoga, cyagenda uko. Byaba biheze, haba haca hagera ca gihe co gushikirwa, co gusohora abana, naco twarakivuze. Yego. Reka nagushimire cyane rero ku byo uhejeje kutubwira bijanye n'umuvyeyi waho hambere, ngene yibaruka, ivyo ivyazira n'ibitazira kuri we, gushika dushikire ca gihe co kubasohora, naco twarakivuzeko. Ndagukengurukire cyane rero. Nakoze. Tubandanya tugushimira kuko uratwitangira mu kutubwira byinshi bijanye n'akaranga. Ndibaza ko nta n'umwe atagushimira. Wandike muri commentaire ico utatahuye canke ico ushaka ko tuguha ku muco, hama utubwire ibibazo vyakuryoheye canke bitakuryoheye. Kuri Yaga Nawe TV yamaze kwa muri kumwe na Merveille n'ibiganiro byinshi by'akaranga. Nta kindi agusaba ni like, comment and share. Iyo share yawe ubandanye uyikora nkuko uyikora wamwikora, kugira ngo ibiganiro byacu bishikire benshi. Murakoze cyane. Hamwe na Yaga Nawe TV, ubwenge ni wo muti.